Welcome again. This is Lord Master and this is Learning Bicol 101, the Lord Master Way. So, how do you say alisto? Alisto ako sa Bicol. Snappy ako sa Bicol. Magaling ako sa Bicol. You say uragon ini. Ulitin natin, uragon ini. Uragon means magaling, alisto. Yan, natandaan nyo ha, uragon o alisto, magaling. Uragon o ragon. Ulit, uragon ini. Yan, okay?